Rigereria ase oroboti ronde, abanasiasa, ande mono korwa ase ensemo eria ekoamereria eserekari, nigo baikerana ase ekanisa ekerisia gia Sengera ebunge ya Bomachoge Church ecounty ya Kisii ase bakwanire esiasa chi'omogusii ande mono komoa okoboko omosike Fred Matiang'i. Bagokwana ime y'ekanisa eyio nigo bono batuguteire are eng'ana eyio abarai bande bagoteba buna omogusii tabwati omobaro oisaine bw'okomoa okoboko oyo okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense korwa ase orongo orwo. Boigo nigo barure okoboria gochia ase kera oyomo kobeka ense ya Kenya ase amasabo ane ne chingaki echi iga torochie obochori obonene bw'omwaka ogocha. Omorikito Apolinari Sakama namange. Nase Paris y'egodi ya Sengerabosoti, ebunge ya Bomachoge Chache, ecounty ya Kisii. Umaskini si bahati mbaya wala si nguvu za uchawi, ni matokeo ya uongozi mbaya ndiyo unaotutesa eh. Aiga nigo abarai anene korwa ensemo y'okwamereria eserekari buna Alphonsius Machogu, omorwanereri bw'ekerogo ki'obochumbe ime ya Nyaribari Masaba, bakwanera siasa y'omogusii anene echi'okomoakera ekoko Fred Matiang'i. Abagusii komoranche Ntagete moboke, momanye ng'aki omomura ominto ochiire orosana gotwara. Ekero agotwara abang'ina mwamoroseria erongori y'obori, gose bono? Abagaaka mwamorigeria chinsara, gose bono? Egere nabamura nabarabwo twanye komobwatia korwa magega buna akonya gotwa, egere eng'era temoita, gose bono? Abamura aba bonsi pi nabarire chiconstituency chionsi, abande bare Nairobi, Bagokora egasi Matiang'i, abande bare Bosigisi bagokora egasi Matiang'i, abande korwa Siaya maate iga iga. Tobarete bonsi pi iga iga, omofata ababekere amache y'ebisio, na intwe torue esapoti ase ekanisa. Alphonsius nigo erere obuya bogocha kobwatekana nobobui bw'egesaku ki'omogusii ase oborai bw'ense bogocha. Momanyete ng'a presidency negento ekiya gekoreta amagenderero ase ekenyoro? Momanyete ng'a iga agoteba ng'a let there be roads ne chipara chiachaka koba chimwamu? Motagete inwe chipara? Ekero mogochaka komoaka ebigokoro igo mbuya? Morarake base omorwanereri bw'ekerogo ki'obochumbe bwa borabu nigo atugutera are chinkwana chia baria bagoteba buna omogusii tabwati chikura chisaine. Chikura chire Gusii na Nyamira is one million. Lakini egento kiabete amaremo iga akeete Gusii, abagusii abange bagachia korigia amaremo siko. Bono abagusii bare Kitale Trans Nzoia ebare abange kobua abwo bare Nyamira County. Abagusii bare Nakuru ebare abange kobua abwo bare Momachoge iga iga. Boigo nigo moraramente goteba buna egento giasariri siasa chi'ense ya Kenya, na abanasiasa gosera abanto amagenderero abo. Omonto akobaibera milioni mia moja, omanya ng'a bari nabariri, enkoe namae siringi hamsini hamsini, bang'akere ekura. Lakini ntaete mokore buna Olkalau yakorete, bakagorerwa egasi, bakagorerwa amarangeti, bakagorerwa emeito, bakabekerwa ebikoroto, ebare gosoka korwa nyomba gwesibia obosio na esoda. Lakini ekero yaika chingaki chie chikura, bagakomonia bakamoaka rise ng'a pu! Omoerio nigo ore osoro onde oyio obwate eganga y'ogochia korwanerera ekerogo ki'abasubati ase ekaonti ya Kisii, nere aboria kera oyomo kobeka ense ya Kenya ase amasabo. Egento ekemo gioka ntakeire tokore, tokore amasabo amanene, tokomosabera ere ekero agotara, naboigo tosabere ense yaito omorembe, obwanchani, na omorembe. Moroche ase ense yaito erochi, kera omonto monyerochi. Bono enare gosaba chinka chiaito ase tore, ekero tore ekanisa buna bono, toinyore gosabera ense yaito omorembe. Koripotera egetaseni gia Nsoko TV. Umaskini si bahati mbaya wala si nguvu za uchawi, ni matokeo ya uongozi mbaya ndiyo unaotutesa eh.